De Weekend vum 11 an 12 Dezember huet de Bâtiment 4 zu Esch op en Neits seng Dieren opgemaach. Vill verschidden Ausstellungen, Atelieren a Concerten hu fir eng flott Stëmmung gesuergt. De Mika an d'Mailea vum Uelzechtkanal ware samsdes owes mat enger Kamera dobäi. De Bâtiment 4 ass eng Plaz wou Kënschtler d'Méiglechkeet kréien hir Wierker dem Public ze weisen. Och wann e puer bekannte Kënschtler mat dobäi waren, waren awer och e puer Iwwerraschungen ze gesinn. Sou waren och manner bekannter Gesiichter ze fannen, wéi zum Beispill Maquetten déi vun enger Klass ausgestallt goufen. Net nëmme kënschtleresch war vill lass, mee och duerch vill verschidde Museker, déi d'Méiglechkeet kruten ze weisen, wat se kënnen, war d'Ambiance eng ganz speziell. Och verschidden Ateliere goufen iwwert de ganze Weekend organiséiert. Leider hate mir owes d'Chance verpasst bei verschidden Ateliere matzemaachen. Ganz egal wéi ee Stil een am Bâtiment 4 erëmfonnt huet, et war fir jiddwereen eppes dobäi an et kann een definitiv soen, dass de Besuch derwäert war.